A dwi'n gobeithio fi pawb yn sesiwn da iawn yma, bore yma. Mae Angela wedi mynd trwy'r cyfieithu, dwi'n gobeithio bod y cyfieithu yn gweithio. Does o ddim disgwyl larwm tân, ond os oes o larwm tân, pawb i ymgynnull tu allan yr y cwrt. Ac o toiledau, wrth gwrs, i'r ein chi sydd heb ffeindio nhw'n barod, maen nhw ar y chwith fel ydych chi'n mynd allan o'r ystafell. Dwi'n gobeithio wnaewch chi fwynhau'r sesiwn ac edrych ymlaen i gael sgwrs efo nifer ohonoch chi yn ystod y dydd. A groesawu gyntaf arweinydd Cyngor Gwynedd, cynghorydd Dyfrig Siencyn. Ie, diolch yn fawr Sioned ac croeso i chi gyd i'r cyfarfod yma. Mae'n amlwg bod yna ddiddordeb sylweddol yn ein cynllun ni. Mae'n dda gweld ystafell yma'n llawn a chroeso hefyd i'r rheini sydd yn gwrando neu'n gwylio ar-lein. Mae'n bleser mawr ac yn fraint yn wir i mi gyflwyno'r cynllun yma i'w lansio heddiw, Cynllun Strategol Economi Ymweld Cynaliadwy Gwynedd. Mae'n deitl hir braidd, dwi'n yn gwybod os allwn ni feddwl am rhywbeth mwy bachog i'r dyfodol. Ond mae hwn yn gam sylweddol eto, cam mawr ymlaen yn dilyn sawl blwyddyn o drafod ac o ymgynghori yn eang gyda aelodau etholedig, cymunedau, busnesau a phartneriaid eraill wrth ei ddatblygu. Mae'r economi ymweld yn bwysig i Wynedd ac i'r parc wrth gwrs. Mi fydda i'n rhyfeddu weithiau at harddwch yr ardal. O'n i'n cerdded dros y cob yn Porthmadog ychydig wythnosau nôl ar ddiwrnod hynod o braf ac yn edrych draw am Eryri dros y traeth mawr ac yn adlewyrchu, dwi ddim yn meddwl fod na nunlle harddach yn y byd, a deud y gwir, na'r ardal arbennig yma. A does ryfedd bod bobl yn awyddus i ddod yma i edmygu'r harddwch yna, harddwch y tirlun sydd ganddo ni, arbennig iawn sydd ganddo ni yma felly. Ac mae yna groeso iddyn nhw. Da ni'n falch o'r hyn sydd ganddo ni yma, a da ni'n falch o'i rannu fo hefo'r byd wrth gwrs. Mae gan yr ardal yma rinweddau arbennig yn ogystal â harddwch y tirlun. Mae ganddo ni ddiwylliant unigryw, mae ganddo ni iaith yn hunain yma. Ac mae angen i ni i'r dyfodol sicrhau bod hunaniaeth, yr iaith hwnnw a'r diwylliant hwnnw yn cael ei ddiogelu nid unig heddiw ond i genedlaethau'r dyfodol hefyd. Yn dilyn y pandemig, fe welwyd effaith pwysau'r economi ymweld ar ein cymunedau ni, yn hamgylchedd ni ac yn ehangach ar is-adeiledd a gwasanaethau'r ardal. Ac yn wir, yn bod ni wedi cychwyn ar y daith yma cyn y pandemig, mi oedd o'n cadarnhau bod ni angen edrych ar yr economi ymweld ac dwi'n hyderus y bydd y cynllun yma yn arwain at adnabod ac ymateb i unrhyw faterion a chyfleon sydd wedi ei gweld neu a fydd yn cael eu codi i'r dyfodol. Mae'n debyg mae'r gwahaniaeth mawr yn y cynllun yma i unrhyw gynllun a fu yn y gorffennol ydy ein bod ni'n rhoi blaenoriaeth i warchod cymunedau, amgylchedd a diwylliant a iaith. Ac mae hwn yn flaenoriaeth sydd wedi adnabod o fewn y cynllun yma. Fe gawson ni yn ystod y trafodaethau wybodaeth am waith ymchwil allweddol am yr ardal yn ogystal â blaenoriaethau strategol cenedlaethol, rhanbarthol ac lleol, ac arfer da rhyngwladol yn arbennig. Fe gawson ni sawl sesiwn i'n ysbrydoli ni a deud y gwir gan yng nghwmni'r athro Terry Stevens, a fi yn edrych ar enghreifftiau o dwristiaeth Cynaliadwy ar draws y byd. Fi yn edrych ar Slofenia, Denmark,
yn wir yr Unol Daleithiau, ac mae yna lawer i ddysgu gan yr hyn sy'n digwydd mewn mannau eraill ar draws y byd. Ydy'r slides yn gweithio? A dwi'n gweld nhw'n eich nhw? Iawn, os ydy popeth yn iawn, o'n i'n poeni am funud bach bod fi wedi cael ymlaen heb wasgu rhyw fotwm yn rhywle. Felly, am ar y daith ydy hwn, a thrwy'r cynllun yma, da ni'n gobeithio creu economi ymweld sydd bydd a lles pobl, amgylchedd, iaith a diwylliant Gwynedd ac Eryri. Mae'r cynllun adnabod 3 egwyddor ar gyfer sicrhau cynaladwyedd i'r dyfodol. Yn gyntaf, dathlu, parchu a gwarchod ein cymunedau, iaith, diwylliant a threftadaeth. Yn ail, cynnal a pharchu ein hamgylchedd. Ac yn drydydd, sicrhau bod cymunedau Gwynedd ac Eryri'n cael mwy o fantais nac anfantais. I'r rhai sydd yn yr ystafell, gobeithio bod chi wedi cael cyfle i fwynhau y baned o tryc coffi Gweno bore yma. Ac mae'r tryc yma yn enghraifft o Twristiaeth Cynaliadwy gan fod Gweno a Lauren yn rhan o gymuned criceth ac wedi gwreiddio'r busnes ar bethau sy'n lleol a bwysig iddyn nhw. Coffi yn cael ei rostio'n lleol, os nad yn cael ei dyfu, mae'n cael ei rostio'n lleol, coffi poblado. Gwpanau take-away sydd yn gallu cael ei ailgylchu efo gwastraff tŷ, ac yna yn cael ei gwneud gan ddefnyddio cynwysion lleol, ac wrth gwrs darparu gwasanaeth dwyieithog. Gwasanaeth gwerthfawr i drigolion yn ogystal ac i ymwelwyr yr ardal. Ac mae yna nifer o enghreifftiau gwych iawn yn hardal ni o arfer ardderchog ac yn ystod y broses o ddatblygu'r cynllun, fe gawson ni, fel y dwedes i, olwg ar hyn sy'n digwydd mewn mannau eraill yn y byd. Felly, be da ni eisiau ei gyflawni? Mateb ar y cyd i gael y bydd gorau i'n cymunedau, busnesau a rhinweddau arbennig o ymwelwyr y dyfodol. Fel fy ni bwysleisio ar y cyd, nid y ni sydd yn gweithredu'r cynllun yma ar ben yn hunain. Mae o'n bwysig bod y diwydiant ei hun yn rhan allweddol ohono fo ac wrth gwrs yn cymunedau ni. Da ni'n gweithio ar ffordd newydd o fesur effaith twristiaeth a monitro a rheoli effaith. Mi fyddwn ni'n dylanwadu ar bolisïau eraill. Mi fyddwn ni'n gweithio'n strategol a chydlynu i gael mynediad i gyfleon cyllido ac yn gweithio ar gyfer dyfodol cytbwys a chynaladwy trwy weithio gyda'n gilydd. A sôn am weithio gyda'n gilydd, mae'n bleser gennai, dwi'n meddwl bod Michael Buick yma, a mae wedi bod yma'n cael paned o goffi a mae wedi dianc yn ôl i'w waith. Ond mae ganddo ni, dwi'n credu, chydig o fideo a neges gan Michael Buick sydd yn gadeirydd Fforwm Twristiaeth Gogledd Cymru. Diolch. Efo IT specialist ni, a wedyn. Os ydyn ni'n symud ymlaen i hefyd, a wedyn o fi jyst stopio'r fideo. Dwi'n sbectol anghywir, dwi'n gweld y sgrift. Reit, bore da pawb. Diolch i Dyfrig. A mi o'n i'n mynd i diolch i Michael am ei enerchiad, ond dwi'n siŵr nhw'n ei glod o bellach ymlaen. A mae'n rhaid dweud mae'n bleser gael cydweithio mewn phartneriaid gyda sefydliadau yn yr ardal ar y pwnc mor bwysig o hwn.
Llwyth gwaith nifer o flynyddoedd o drafod a chyd gynllunio sydd yn y cynllun, a rydyn ni wedi ymgynghori'n eang gyda aelodau etholedig, cymunedau, busnes, rhaid ni gofio bod busnes yn greiddiol i hwn lle, a phartneriaid allweddau eraill wrth ei ddatblygu. Wrth fabwysiadu'r egwyddorion, bydd angen sefydlu trefniadau gweithredu, ac dwi am trio esbonio chydig bach o'r trefniadau yna. Mwyn hwyluso hyn, mae'r Cyngor a'r Parc Cenedlaethol wedi arwyddo memorandwm o ddealltwriaeth yn Tachwedd 2021. O'n i'n sylweddoli bod hi bron yn 2 flynedd ers i ni'n neud o, felly da ni wedi pwyllo a wedi mesur sawl peth cyn dod ymlaen atoch chi heddiw. Rôl i'r bartneriaeth yma ydy cytuno trefniadau a strwythau cydweithio ffurfiol rhwng y ddau gorff. Gobeithio fydden ni'n mestyn o i gyrff eraill fel da ni'n aeddfedu. Sefydlu trefniadau cydweithio gyda phartneriaeth ehangach. Ddatblygu cynlluniau gweithredu, a'r gweithred sy'n bwysig fel pawb yn gwybod. Datblygu mesuryddion a rhannu ymarfer da. Mae'r cynllun hwn yn berthnasol i Eryri ac i'r ardaloedd o Wynedd sydd tu allan i Eryri hefyd. Ond mi ydym ni hefyd yn trafod efo Cyngor Conwy, a maen nhw yn y broses o edrych ar yr egwyddorion sydd yn ynghlwm. Dwi'n lle o dyfrig yma, o'n i'n meddwl bod yna sleid wedi dod i fyny. Dyna fo. Ni all y cynllun hwn gael ei wireddu a ben yn hunan. Mae rhaid gael partneriaeth. A da ni'n dibynnu ar berthneriaethau newydd yn yr achos yma mwyn gwireddu y weledigaeth. Un o gamau gweithredol cyntaf bydd sefydlu partneriaeth economi ymweld Gyngor Gwynedd ac Eryri. Mae o'n dipyn o long ceg, dydy dyfrig. Bydd dod â partneriaeth ynghyd am y tro cyntaf i drafod y maes. Trwy y grŵp drasio gorffan, mae'r gwaith o sefydlu partneriaeth yma wedi cychwyn, a rydym yn ddiolchgar iawn i rhai sydd wedi cyfrannu yn barod i graffu a siapio'r cynllun strategol fel mae hi'n edrych heddiw. Mae'n diddordeb mawr gan bob sector ar draws yr ardal yn y gwaith yma. Bydd y partneriaeth yn mabwysiadu cylch gorchwil ffurfiol, a dwi'n sgwrs bydd ganddo rôl ganolog wrth ynghori'r bwrdd lliwio a'r grŵp gweithredu yn monitro cynnydd a weithredu'r cynllun. Mae'r strwythur hefyd yn cynnwys bwrdd lliwio, mi newid eto economi ymweld Cynaliadwy Gwynedd ac Eryri, gyda phartneriaeth wleidyddol a swyddogion y ddau gorff i osod y cyfeiriad strategol, ond hefyd bydd cynrychiolaeth o'r bartneriaeth ei hun yn eistedd ar y grŵp. Wedyn fydd yna grŵp gweithredu bydd yn sicrhau bod y gweithredodd yn digwydd ar y ddaear. Mae nifer o weithredoedd wedi cychwyn ac yn digwydd, ac bydd y partneriaeth yn ymateb i drafodaethau datblygu'r cynllun hwn, a gellir gweld enghreifftiau yn yr astudiaeth achos da chi wedi gael. Un o prif gyfrioldebau y partneriaeth yw datblygu a chytuno cynllun gweithredu i gyd-fynd gyda'r cynllun strategol. Sicrhau bod ni'n ymateb i anghenion ardaloedd, y parc a Gwynedd, cymunedau, busnesau ac ymchwil sydd wedi ystyried. Nath ddyfrig gyfeirio bod ni wedi ymwneud efo gwaith ymchwil yn Slofenia, a mae Eryri wedi gyfeillio fel wedi gwybod efo un o'r arweinwyr yn y maes sef Parc Cenedlaethol Eryri, felly mae gennym ni gysylltiadau da fyna. Bydd hyn yn cyd-fynd at trosolwg strategol ac hefyd efo 13 cynllun ardal sydd gan y cyngor, ond hefyd efo cynllun rheolaeth y parc. Felly mi fydd y gwaith yn mynd ar draws sawl maes strategol. Bydd y cynllun gweithredu yn ddogfen fyw, felly mi fydd yn cael ei adlygu a'i gwerthuso, a bydd yn cael ei adolygu bob blwyddyn.
Felly, o'r sleid yma, da chi'n gweld y gweithredoedd strategol sydd angen ei rhoi mewn lle gyda phosib, sef sefydlu partneriaeth, meredwyo cynllun gweithredu, mabwysiadu mesuryddion, a mae eisiau rhaid meddwl i fewn i hwn, achos mae yna lot o ddata i fyny allan yn y byd yma. Rhaid ni wneud saff bod ni'n defnyddio'r data cywir, i wneud saff bod ni'n gwneud mesur y gwahaniaeth. Sefydlu arweinyddion o fewn y gymunedau, dylanwadu a bolisi a strategaeth partneriaeth ac adnabod cyfleoedd cyllido. A ar yr un cyllido yna, da ni'n gyd gwybod bod hi'n amser calad, dim yn unig yn y sector cyhoeddus, ond yn y sector breifat hefyd. Ac byddwn ni'n siŵr byddwn ni'n gweithredu ar draws yr ardaloedd i gyd. Mi rhaid ni hefyd wneud saff bod y meysydd cynllunio, rheoli cyrchfan, rheolaeth amgylcheddol, hyfforddiant, sgiliau, adfywio, cefnogi busnes, digwyddiadau ag ati yn ychwanegu gwerth drwy newid y pwyslais da ni yn fabwysiadu yn fama. Rydym yn derys bydd y cynllun strategol yn gynllun gweithredu a blaenir yn dilyn agor drysa i gyfleoedd arian llywodraeth Prydain a Chymru. Da ni wedi gweld bendith rhai pres yn dod yn uniongyrchol o Llundain, a mi fydd ffaith bod gennym ni'r strategaeth yn bwysig iawn yn sefydlu hynny. Yn ystod yn trafodaethau wrth ddatblygu y cynllun, codwyd y mater o ardal twristiaeth. Felly mae yna ansicrwydd, neu mae yna hyder yn rhai bobl os di hwnnw'n mynd i ddigwydd, ac os ydi o, da ni'n ffyddio bod be da ni wedi sefydlu yma yn ffordd gynhwysol o nodi pa brosiectau a flaenoriaethau sydd yn bwysig i'r ardal yma. Da ni'n edrych ymlaen i barhau i weithio fel awdurdoda, ond hefyd cydweithio gyda phartneriaid allweddol yn y sectorau cymunedol, preifat a chyhoeddus, fel bod ni'n gallu gwireddu y weledigaeth yma. A mae mor bwysig i ddeud eto bod partneriaethau yn holl bwysig i wneud hwn. Felly, diolch am wrando. Dwi ddim wedi cael yng nghoffi eto, felly dwi'n gobeithio gael goffi wan. Dwi'n meddwl bod ni drosodd i... Mae cyfeiwyr, ia. Oce, diolch. Diolch fawr chi. Michael Buick. I have the enormous privilege of managing 2,000 acres of land here at Llafur, just outside Blaen Ffestiniog, a place where we host Zip World and Antistiniog, as well as Northern Welsh quarries, and managing our own hotel and glamping sites. As well as that, we have 2 hydro-generating stations, which means that the entire site is self-sufficient in energy. Managing a business that has existed for 180 years in a symbiotic relationship with our community, with both dependent on each other, means that we are very aware of the importance of business and community working together and understanding each other if all are to be prosperous and have good well-being. As chair of the North Wales Regional Tourism Forum, which brings together Welsh Government, local authorities, third and private sectors, I saw the negative impact on our communities of mass tourism during the pandemic period. It brought into sharp relief the need to renew the social contract between tourism businesses and communities if we are all to succeed. As chair of the Benefiting from the World Heritage Group, I know only too well the reason we worked so hard to achieve the inscription wasn't to preserve a landscaping aspect, but to ensure that development was appropriate, to ensure that we attract visitors
who are interested in and sympathetic to the language and unique and exceptional culture that is embodied in our communities. And so it is because it pulls all these threads together that I commend so wholeheartedly the innovative work that has been done by Gyngor Gwynedd and Parc Cenedlaethol Eryri in developing this sustainable tourism strategy, creating a real opportunity for all to work together to ensure that tourism in the future is both of the highest standard and something that can sustain our communities into the future. Diolch yn fawr. O'r diwedd, diolch yn fawr iawn Angela am sortio'r broblemau technegol allan. Y fraint gymryd jyst i groesawu yr athro Terry Stevens, mi o dyfrig yn cyfeirio at y gynharach. Mae wedi chwarae'r rhan bwysig iawn yn ein helpu ni'n tywys ni drwy'r gwaith, o ymchwilio i fewn i be'n union ydy twristiaeth gynaladwy yn rhyngwladol. Pwy sydd i weld wedi bod yn gwneud gwaith arbennig o dda yn y maes yma a sut allwn ni ddysgu ohono fo. Felly, yn anffodus di Terry yn gallu bod efo ni mewn person, ond dwi falch iawn bod Terry hefo ni ar y sgrin, a dyna pam oedd hi'n allweddol bod ni'n gallu cael y sain i weithio. Dwi'n gobeithio, Angela, fyddi di'n gallu... Ie, mae Terry mynd i dadweithio a dechrau siarad gobeithio. Da ni'n gobeithio fod y dechnoleg yn gweithio rwan. Helo, bore da, diolch yn fawr Sioned. Ti'n gallu clywed fi? Yndan ta, da ni'n gallu clywed. Yndan. Gret. Drosodd i chdi. Iawn, os posib ni'n mynd nôl i slaid gyntaf. Bore da, mae'n drwg dy fi, dwi ddim yn gallu ymuno chi bore yma yn Plas Tan y Bwc. Ond what I would like to do is give an overview of where I think community-focused tourism is going and to reinforce all the comments that both Dyfrig and Emyr have said at the start. So, next slide, please. I'm showing this because this is a comment made in the 1985-86 Committee for Welsh Affairs Review of Tourism in Wales. And what it reflects, I think, is the fact that, very little has actually changed over the last 40 years. And Lord David Wigley, who I think is in the audience today, ended up having to write a minority report to stress the importance of this idea of balance in the sustainable approach to tourism development. But just look at what was said in this report and underpinned by the comments of David at the time, that Wales must be seen as a caring society where tourism is regarded as a resource industry, where landscape, land care and language planning are actually valid tourism policies, where culture is seen not as a commodity, but rather as a community asset and a tourism strength, where tourism statistics are not papering over structural concerns. And encapsulated in that paragraph are all the things we need to take on board now for the future of sustainable tourism with a community focused in Gwynedd and in Eryri. Next slide, please. And what COVID did, interesting phrase I heard yesterday, was that a number of people in the tourism industry are calling the period of COVID as the great interruption. But what COVID did was, in terms of destination and the job to be done in destination management, it exposed the sort of silliness of slogans and branding. And what it did during COVID was to amplify the importance of the reputation that a community or a destination has, and the way in which that community behaves to its residents and to its visitors by doing good things for the right reasons, or right things for the good reasons, has become essentially the driving point of the way in which we need to think about
the development of tourism in rural areas, in rural Wales, in Gwynedd and in Eryri. Next slide, please. And I think we can all be optimistic. You know, tomorrow's tourists and residents care. They care about the environment, they care about language, they care about culture. And from a visitor point of view, increasingly, the tourists of the future will be visiting the places they know care about the things they care about. So we're likely to see this joining of the motivation of tourists seeking out the destinations that are offering the things that they care about, matches up with their lifestyle expectations and their motivations. And that's a really good opportunity for your area to align yourself to the tourists that want to be visiting you. And that's about inviting those people, and it's about managing them when they come. Next slide, please. And what this is doing, and there's no need to, look at this model in great detail, but what it's doing is saying that we're shifting the balance in tourism away from, measures of volume and value and how much product is developed to a model which says we need to prioritize reputation management, capacity building of our communities, and then the delivery of product and experiences to meet the requirements of the new markets. Next slide, please. Now, this was happening before COVID, but as a company, we've been monitoring a number of new principles that have been emerging in the way community-focused tourism development is beginning to emerge. Next slide, please. And these principles are pretty obvious, but I think the more we recognize them and the more we adhere to them, the stronger will be the development plans that we put in place to manage tourism. So the first point is recognition. We all need to recognize the importance of tourism to the regional and local and rural economies and to communities. Behind that, it's about building relationships. Michael referred to this in his video, the building of relationships vertically and horizontally, ensuring that there's a shared vision and a strategy for tourism based upon common trust and common values. The achievement of that comes from the fact that tourism has to be increasingly relevant. It's a pretty obvious statement to make, but we need products, experiences, and destinations that marry up to the interests and needs of the emerging markets and the interests and needs of the host communities. There has to be a shared responsibility for the development of sustainable tourism in an empathetic, sensitive, and responsible way, a way that embraces environment, social cultural interests of the tourists, and the capacity of the host community. And finally, respect. Respect for all voices, for all interests, and respect for the well-being of all parties, including the host community, the business community, and of course the tourism. So 5 R's: recognition, relationships, relevance, responsibility, and respect. Next, please. So I think we're on the cusp of a new renaissance in the way we look at tourism and its development, especially in sensitive rural areas. And you in Gwynedd and Eryri have the opportunity to be the pioneers of that new renaissance. And it's driven by the fact that there is an increasing recognition that tourism management needs to be devolved to the points of consumption, to the local communities. It's about driving and managing your own agenda. Next slide. So what's the job to be done? Next slide. And as both the speakers before have said, it's about answering the question, how do we want to measure success in the future? But in terms of the job to be done, we've looked at over 200 destinations globally, and we've measured the competency of the bodies responsible for managing those destinations. Next slide.
And if we have a look at the patterns that emerge from these destinations we've looked at, can you go back, please? There we are. So this is a sample of the destinations we've looked at using this competency model. And it will be very obvious to you in the audience that all the destinations we looked at go up in the same place and go down in the same place. So even the best managed destinations in the world do the same things badly as the destinations that are not doing so well. So for me, it's delving into that data and saying, what is it that destinations collectively around the world, even the best in the world, are not doing particularly well? Because if we can improve the things they're not doing well, we're actually going to improve the overall situation. So the job to be done is found in what is causing the dips in each of these graphs. Next slide, please. So when we analyze this, and I think this is really important for both, Gyngor Gwynedd and Parc Cenedlaethol Eryri, is that these are the areas perhaps we need to concentrate on. First of all, the need to improve the quality of the visitor experience and make those experiences relevant and synergistic to the experiences that are only to be found in the destinations and communities. The second thing which has to be improved is the investment in community assets and community asset management. The third thing that all those destinations did badly and can improve on is about the creation and nurturing of new networks of collaboration. We're entering a period where codependency and co-collaboration is going to be critical for sustainable community tourism development. You have to engage more with hybrid thinkers and encourage innovation. There needs to be an investment in people, both their skills and their talent and their capacity. And as Emir said, the urgency of aligning policy and planning to ensure that, that all the resources are delivered in a way that is integrated and joined up. Next slide, please. One of the key areas I noted there was the importance of building capacity with local people. And during the process of getting where you are today, we looked at Park City in Utah. And if you want a model for addressing that key aspect of building community capacity, then the leadership program in Park City is the model to follow. It's been running for nearly 30 years, and every year, 80 people from that community go on a leadership program. I think that's one of the key elements that you need to address in taking your plans forward. Next slide, please. And tourism taxes, huge debate that you're all aware of. I'll put my hand up and say I am all for tourism taxes and tourism levies, but only when they're used to develop community tourism in the way in which the plans at the destination level require additional funding. So tourism taxes designed to support local plans and local communities is fundamentally important, and it is the model which is most successful around the world. And again, in our review of best practice that we've undertaken over the past few years, we looked at what was happening in Jackson Hole in Wyoming. And that is a model which I hugely urge you to look at for taking forward for Gwynedd. So tourism taxes, yes, but by design for a purpose to support communities and destination management. Next slide. So here's my final slide, and it's a challenge for you, is that, as Dyfrig and Emmy have said, we've been looking at this plan for 3-4 years. Precious time is slipping away.
And in order to move forward, I think we all have to be much more bolder than we are today. And here's some words from a song from the 60s, but it says it all. Will time make man more wise? Hope so. Now the trees are almost green, we're recovering, we're out of the COVID big interruption. When time and tides have been, will I, will you, will Gwynedd, will Eryri be bolder than you are today in order to shape the new vision for community-focused tourism development in your area? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Terry. Mae yna dipyn o fanna'n doedd i ni groi cil arno fo, a dwi'n siŵr i ddod yn ôl ato fo mewn trafodaeth y nes ymlaen. A mae gennym ni glip fideo rwan o Ceri. Dwi'n gwybod bod Ceri yma rwla. Mae yna glip fideo yma gyn Ceri hefyd. Da ni'n gobeithio fod yn y sain ar hwn hefyd. So Ceri, pwynt yn ni o'r goli ag amser-styniog, yn weld yn ffysgyniog. A dyna ni fod yn datblygu, a dyna ni'n cymryd o'r datblygu Twristiaeth Cynaliadwy ers 10 mlynedd bellach. Yr holl styniad oedd yn y sefydlu yn tystyniog oedd bod i'n manteisio ar yr economi ymwelwyr y bydd yn cymuned ni. Defnyddio'r iaith o diwylliant am sertadaeth a'r llafur yna'n bob dim da ni'n dweud. Erbyn rwan, nath ni agor studio beics nôl yn 2012, ac erbyn rwan, da ni wedi defnyddio arian sy'n cael ei gynhyrchu gan ymwelwyr i brynu asedau cymunedol ar hyd y stryd fawr. So, da ni'n cael ei mwy na studio beics mewn ffordd. Mae'r braf gweld y strategaeth mae'n cael ei ddatblygu. Dim bod ni wedi bod yn gwneud mewn gwagle ers degawd, ond mae'n hynod braf gweld y parc a Gyngor Gwynedd yn dod at ei gilydd efo cymunedau i sicrhau Twristiaeth yn cael ei ddatblygu yn gynaladwy yn lles yn cymunedau ni. Mae'n gyfla'n hygoel yn fan hyn, mae'n strategaeth anhygoel, ond i strategaeth rhaid byd sa bod ni'n gweithredu hi, a dyna fydd yn bwysig o wan ymlaen ar y cyd. Diolch yn fawr iawn, Ceri. A dwi'n siŵr fydd yna cyfle i gael sgwrs efo Ceri nes ymlaen hefyd. A rwan, swn i'n licio croesawu yn amlwg rhywun sydd wedi cyfrannu'n helaeth i'n gwaith ni ar hyd y blynyddoedd, yn cadeirio yn grŵp lliwio llechi Cymru ni, oedd yn enwebiad safle treftadaeth i byd, wrth gwrs. Ac fel y Teri'n cyfeirio, wedi bod yn gweithio yn y maes yma ers nifer o flynyddoedd bellach, yn amlwg Arglwydd Dafydd Wicli i ddeu gair. Diolch fawr iawn, Sioned. Bore da, bawb. Dwi'n falch iawn o weld y stafell yn llawn yma. Ac ydych chi'n cyfeirio, fel y Teri'n cyfeirio, at bodolaeth cyn dwytha, cyn honno, ac bell yn ôl, hyd yn oed i'r amser eisiau mewn i'r Senedd. Un o'r llyfrau ni wedi darllen, jyst cyn mynd i mewn i'r Senedd, oedd llyfr yma, Tourism, Blessing or Blight, gan ddyn oedd enw George Young. Ni rioed wedi clywed amdano fo, ac eisiau ddipyn o sioc pan ni'n dyfynnu'r llyfr yma yn Hir Cyffredin, a dyma cyfaill tal ochr arall i'r siambr ar feinciau toriad yn dweud ar y diwedd, thank you very much for quoting my book. Yn ni'n sylweddoli bod yn aelod seneddol hyd yn oed. Ond beth sy'n ddifyr yn y llyfr yma, bod gymaint o'r problemau sy'n cael ei gwynebu yn cymunedau ni yma yng Ngwynedd, a da ni yn ymdrin â nhw yn y cyfarfod yma, a'r datblygiad yma bore yma, yn broblemau sy'n cael ei gwynebu mewn llefydd eraill, ia yng Nghymru, ond yn Lloegr hefyd, yng Nghernyw ac ardal y llynnoedd ag ati, ac oedd yn cael ei cydnabod fel problemau yn ôl pryd hynny yn y 70au. Mae y posibilrwydd o treth twristiaeth yn cael ei godi gan y Tori George Young yn ei lyfr, oherwydd yr angen i sicrhau bod adnoddau digonol ar gael mwyn hyrwyddo a gwella'r profiad mae ymwelwyr yn cael o ddod yma, ac hefyd helpu ysgafnhau'r baich sy'n disgyn ar y cymunedau lleol, fel bod pobl lleol yn bositif tuag at twristiaeth a ddim yn teimlo fod yn fwrn arnyn nhw. Dwi'n credu dyna ydy hanfod beth da ni'n trafod. A mae o'n rhywbeth sy'n codi rownd y byd. Dwi'n gwneud llawer iawn efo Slovenia. Dwi ar y pwyllgor y grŵp seneddol yn San Steffan sy'n ymwneud efo Slovenia ni allan na jyst cyn dolyg. A mae profiad nhw efo twristiaeth gwlad fechan llai na 2 filiwn o bobl
yn mynd trwy'r un math o brofiadau, a da ni'n mynd trwyddyn nhw, ond maen nhw'n efo agwedd positif tuag at hyn. A dyna beth dwi'n gweld fel y peth bwysica o'r cyfarfod yma, ac o'r trafodaethau sydd wedi cymryd lle dros gyfnod maith o amser i arwain at hyn heddiw. Fod ni yn cael agwedd positif tuag at twristiaeth, a da ni'n gweld cyrff mor bwysig a Cyngor Gwynedd a'r Parc Eryri yn cydweithio, rwy'n llongyfachu ar gydweithio ar hyn. Mae yna le i gydweithio oherwydd yr un problemau, yr un sialensa sy'n bodoli o fewn ac oddi allan i'r parc. A mae'n dda fod yna arweiniad yn y cyfeiriad yma. Oedd Terry Stevens, ni'n mor falch o glywed Terry, a ni'n cael pleser o'i weld o. Terry Stevens yn cyfeirio at adroddiad, ydyn ni yn gweithio arno fo'n pwyllgor dethol ar faterion Cymraeg, yn ôl, os ydych chi'n credu, yn ôl yn yr 80au, 1987. Ac un o'r pethau gen i yn adroddiad amgen ni wedi gwneud, oedd Terry'n cyfeirio ato fo, dwi'n dyfynnu yn y Saesneg, a dim ond yn Saesneg o pethau'n cael eu cyhoeddi yn San Steffan pryd hynny, synig yna ni'n senedd yn hynny, ond yn deud hyn. We believe that the aims of tourism can be encapsulated in 4 objectives, a dyfynnu just y cyntaf, to ensure that the development of tourism takes place in harmony with other economic, social and cultural objectives and in accordance with the wishes of local communities. O dyna beth ni'n sôn am fan hyn, a mae yn bosib i dwristiaeth fod yn byw, cyd-fyw ac cyd-lwyddo ochr yn ochr a llwyddiant agweddau eraill o'n cymunedau ni. Oedd hyn yn codi, wrth gwrs, yn y gwaith yn ni'n wneud efo'r diwydiant llechi, a'r cais ydyn ni'n wneud mwyn cael cydnabyddiaeth byd eang i'r diwydiant llechi, a'r cymunedau sydd yn gartre i'r diwydiant llechi. Ac un o'r pethau ni'n gobeithio gweld yn tarddu o hynny, ac un o'r sialensau ni, ydy cael llawer iawn fwy o ymwelwyr rhyngwladol yn dod yma, a nid jyst dibynnu ar ymwelwyr dros y ffin o Loegr. Wyddwch chi, o'r ymwelwyr rhyngwladol sy'n dod i Brydain, llai na 2% sy'n dod i Gymru. Pam hynny? Pam da ni yn y sefyllfa yna? Mae rhaid i ni sicrhau bod yn llais ni cael ei chlywed, ac os ydy San Steffan sydd efo prif gyfrifoldeb am faterion tramor ddim yn fodlon roed y sylw angenrheidiol, yna mae rhaid i Llywodraeth Cymru a Senedd Cymru godi llais i gael pobl i ddod. A'r fantas o gael pobl rhyngwladol i ddod yma ydy i bod nhw ddim yn debyg o fod yn prynu tai a setlo yn cymunedau ni. Maen nhw'n dod yn aml iawn efo diddordeb wirioneddol mewn ieithoedd a diwylliannau, oherwydd maen nhw'n dod o gyd-destun rhyngwladol. Maen nhw'n dod i aros am gyfnod, nhw ddim yn dod â'i bechdannau efo nhw a mynd yn ôl a gwario dim. Maen nhw'n aros mewn gwestai a dod â buddiannau un eu cymunedau ni yn economaidd fel yna. Ac maen nhw yn mynd adra a maen nhw'n sôn am Gymru pan maen nhw'n mynd adra os ydyn nhw wedi cael profiad da. Esh i ag ymwelwyr o'r Unol Daleithiau, dim ond penwythnos cyn dwytha, o gwmpas Dorothea, ar y llwybr cyhoeddus sy'n mynd o gwmpas. Oedden nhw wedi i rhyfeddu a dweud mae dyna oedd eisiau neges o America nôl gennyn nhw. Dyna oedd i'ch hafbwynt i ymweliad nhw a Phrydain, oedd cerdded o gwmpas Dorothea yn Haws Arn. Hynny yw, mae gennym ni eisoes yr gemau yma i'w dangos ac i'w brolio. A mae angen i ni wneud llawer iawn fwy i sicrhau bod y profiad yna ar gael a fod o'n ddiogel a fod pobl yn gwerthfawrogi yn gwybod beth maen nhw sydd yn bosib ym mhob un o'r 6 o'r lleoliadau sydd gennym ni ar gyfer yn diwydiant. Na'r peth olaf fyswn i eisiau cyfeirio ato ydy hyn. Mae angen i ni fod yn adeiladu'r sgiliau a'r hyder ymhlith yn gweithlu yn hunan. Peidiad neb a dweud nad ydy ddim yn bosib cael gweithlu Cymraeg a Chymreig i weithio yn y sector twristiaeth. Da chi ond gorfod mynd draw i Portmeirion i weld fod hynny yn bosib. A felly mae'n bosib i bob busnes ym mhob sector twristiaeth i wneud hyn. Ond mae angen cydweithio rhwng yr awdurdodau cyhoeddus, yr ysgolion, yr colega ag ati, ac hefyd y neges mae pobl ifanc yn cael. Da ni eisiau pobl ifanc ni fod yn falch o'i gwlad, yn falch o'i iaith, yn falch o'i cymunedau, ac yn fodlon rhannu hynny efo pobl sy'n dod yma, ac hefyd trwy hynny i sicrhau iddyn nhw a'i teuluoedd dyfodol ac incwm cynaladwy i'r dyfodol. Felly, neges sylfaenol o heddiw ydy, ia, mae angen cydweithrediad.
Ond ia, mae'n bosib I harnesu twristiaeth bydd yn cymunedau, yn iaith a'n diwylliant a dyfodol Cymru fel gwlad. Diolch yn fawr iawn I chi. Wel, tough act to follow de. Diolch Dafydd am ysbrydoli ni ac diolch yn fawr I bawb sydd wedi siarad yn barod. Dwi'n meddwl mae angen cydnabod a datgan ein diolch am y holl waith sydd wedi mynd I mewn I gyrraedd y man yma. Ond rwan mae'r gwaith go iawn yn dechrau de. Rwan mae'r gwaith manwl yn cychwyn, y gwaith o gytuno ar gynllun gwaith a ymatab a gwireddu ein blaenoriaethau. Wrth gwrs, diwedd bob gan di'r geiniog, show me the money Nia Jeffries. Felly dwi'n falch iawn o allu cyhoeddi y bydd cronfa newydd yn cael I lansio yn y Hydref I gefnogi'r gwaith yma ar lefel cymunedol ac yn ein cylchfannau. Bod ni'n lansio'r cynllun strategaeth heddiw ac yn cyhoeddi'r cronfa newydd, mae yna lot o waith gweithredu wedi digwydd yn barod. Enghraifft trwy'r cynllun arosfan I greu rhwydwaith o safleoedd ar gyfer cartrefi modur yn yr ardal, neu cynllun llysgenad Eryri a llysgenad Gwynedd sy'n ceisio arfogi pobl Gwynedd ac Eryri gyda gwybodaeth am ein hardal unigryw. Ein bwriad ydy parhau I weithredu I gyflawni ein gweledigaeth a byddwn nhw'n gwneud hynny mewn phartneriaid a holl rhanddeiliad y sector a thrwy dargedu cyfleon ariannu Llywodraethau Cymru a Prydain. Yn amlwg, bydd llawer o'n gwaith yn y dyfodol yn dibynnu ar sicrhau cyllid, ond drwy gydweithio I gytuno ar gynllun gweithredu ac I ganfod ffynonellau cyllid, ein bwriad yw troi'r cynllun strategol hwn yn weithredu, mwyn sicrhau bod gennym cydbwysedd economi ymweld cynaladwy a chadarn bydd ein holl gymunedau a busnesau. Ein bwriad yw y bydd y cydweithio newydd hwn rhwng Gyngor Gwynedd, Parc Cenedlaethol Eryri a phartneriaid cymunedol, busnesau a chyhoeddus yn arwain at economi ymweld cynaladwy yn yr ardal, sy'n rhoi blaenoriaeth I lles a ffyniant ein cymunedau, ein hamgylchedd, ein iaith a'n diwylliant. Dwi'n meddwl bod gynnon ni 10 munud bach wan I dderbyn unrhyw gwestiynau. Dwi'n mynd os oes rhywun yn y stafell eich eisiau codi llaw I ofyn cwestiwn. Dwi'n gweld Dr Einir Young yma o Eco Amgueddfa. Sgyn ti unrhyw gwestiwn neu sylw, please? O'n I ddechrau, llofodiadau ar y fath strategaeth, mae'n wych I weld, a yn amlwg hwnna'n ffrwyth o waith. Yn yr dogfen, chi'n sôn bod yna 1.35 biliwn o werth i'r economi, a licen I wybod, yn ystod yr cyfnodau nesaf, ydych chi'n mynd I ddilyn yr arian, a gweithio lle mae'r arian yn mynd, beth sydd wedi digwydd iddo fe, ddangos I bobl lle mae'r bydd go iawn yn ariannol. So am busnes cynaladwy, mae hwnna'n wych, ond fi'n meddwl hefyd bod eisiau pwysles ar twristiaeth adfywyd. Dych chi fod yn gynaladwy a jyst rhygnu ar hyd yr gwylod, yr un peth, ond bod eisiau dod yr bydd sy'n arwain fi at y cwestiwn, sef nodi bod chi eisiau y fantais i'r gymuned I fod yn fwy na'r anfantais. Pwy sy'n mynd I benderfynu a beth yw'r ydy'n mynd I fod yn weighted? Hynny yw, mae'r rhestr manteision ac anfanteision yn mynd cael ei weithio mas mwyn penderfynu beth yw'r pethau sy'n mynd I fuddio yr cymunedau. Diolch yn fawr iawn am y cwestiwn a diolch yn fawr iawn am y gwaith ydych chi'n neud efo'r Eco Amgueddfa. Ia, cwestiwn andros o dda. Dwi'n meddwl mae o'n ffitio fewn efo
pwyntio amdan mesuryddion. Dwi'm yn gwybod os ydy rhywun arall ar y panel eisiau dod i fewn ar y cwestiwn. So ni wedi cychwyn gynnig atab a wedyn ai dynnu Roland neu Sian i fewn i'r atab. Ond un peth sy'n ei ddeud o ran pwy sy'n gwneud y penderfyniad, bwriad fel oedd yn cael oedd ni a'n egluro, da ni'n newyddus iawn hefyd i gael partneriaeth mewn lle, sydd yn partneriaeth o fewn y cymunedau. Mae gennym ni 13 cynllun ardal ar draws Gwynedd yn cael ei ddatblygu. A mi fydd gennym ni bartneriaethau lleol sydd yn cynnwys cynrychiolaeth o'r sector breifat, y cymunedau hunan. A mae angen i'r cymunedau hun ddod ymlaen hefo be ydy blaenoriaethau y cymunedau. A wedyn, wrth gwrs, mi fydd angen y drafodaeth yn fanno i ddechrau ni i fwydo i fyny i'r cynllun gwaith ar gyfer Cynllun Gwynedd gyfan. Ond ar ran y ffigurau oeddech chi'n godi greirio ato o fanna, na i jyst gofyn i Roland neu Sian, os ydych chi'n dod i fewn, i wneud sylw ynglyn â y dadansoddiad o'r ffigwr yna. Mae'r ffigurau da chi'n ddyfynnu'n dod o fodel rhyngwladol cydnabeddig sy'n cael ei ddefnyddio i gyfrifo tueddiadau o ran gwerth a nifer ymweld. Mae yna fwy o wybodaeth ar gael ynglyn â'r hyn o dan hynny sydd yn cyfrannu tuag at yr cyfrifo. Mae'r gwybodaeth yna ar gael ar wefan y cyngor ac ar wefan yr cwmni sydd yn cydgordio casglu yr ystadegau. Be da ni wedi bod yn wneud gyda Dr Terry Stevens ydy edrych ar fodela yn y gwledydd lle mae Twristiaeth Cynaliadwy wedi i'w wreiddio yn blaenoriaethau yr ardaloedd hynny, i edrych ar ddulliau mwy amgen o gyfrifo mwy cytbwys o ran casglu data i oleuo yr gwaith yn symud ymlaen llyn de. Wedyn o'r model STEAM mae'r ffigurau yna yn dod, mae'n cael ei gyfrifo yn blynyddol. Mi da ni fel cyngor yn rhoi ystadegau i mewn o ran parcio, digwyddiadau, da ni'n cael cymorth gan atyniadau, maen nhw'n cyflwyno gwybodaeth hefyd yn ogystal â busnesion lleol. Wedyn model rhyngwladol ydy o. Mae o'n un ffordd o fesur, ond mesur tuedd mae o. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Sian. Dwi'n gweld dau law i fyny. Ga i ddod atych chi yn yr ail rhet o'r cefn? Thank you. I'd like to ask a question about what I see as the naivety of this idea of a renaissance, in that we have a mass tourism model. Dyfrig in the past has referred to not the right kind of visitor. David said people who bring their own sandwiches. And I'm talking about the sort of people who queue for 2 hours to get a photo at the top of Snowdon. They're not there because they're mountaineers, they love the mountains, they love the culture. They're there because there's a mass tourism, they've got to get their picture. And that is a large bulk of tourists. And when we talk about attracting the right kind of tourists, how do you distinguish between the right kind of tourists and the wrong kind of tourists? Because mass tourism is a fact, and I hate to be insulting to the great British public, but no one loses money by underestimating what are the real interests of mass tourism, the bucket and spade brigade. And we have to address that. We can't just ignore them and say, we don't want you. If anyone has a thought on that. Cwestiwn gweld llaw sel i fyny yn y cefn hefyd. Gwni gymryd eich sylw chi a wedyn gyd pobl gyfle i ateb efo'i gilydd. Iawn, diolch i chdi. Un o'r ystadegau sy'n ofnadwy o bwysig ydy gwaith mae Oxford Economics yn wneud, yn edrych ar dwristiaeth ar draws y byd. A be maen nhw'n edrych arno fo ydy graddfa echdynnu y twristiaeth yn wneud. Hynny ydy, i ba radda mae twristiaeth corfforaethol yn tynnu arian allan o ardaloedd. Gynna ni ddim o'r gwybodaeth yna yn ddigon cry yn achos Cymru. Ond o'r ychydig gwaith da ni yn wybod amdano fo, gwaith neithbwyd gan Adran Economeg y Brifysgol Mangor degawda yn ôl yn edrych ar Sir Fôn. A be o hynny'n ddangos oedd y raddfa yma corfforaethau allanol yn tynnu arian allan, echdynnu arian allan o Gymru. Be da ni angen i wybod ydy, reit, faint o incwm,
Fe sy'n gweithio un cyfnod yn Prifysgol Gaerlîm yn Werddon, yn Galway. A dau gwestiwn oedd o'n ofyn ynglyn â twristiaeth yn Werddon. Un, faint o incwm. Dau, lle mae'r incwm yna'n mynd. A sgynna ni ddim yn gwybodaeth cadarn ar hynny. A mae hwnna yn allweddol. Oherwydd mae'n allweddol wedyn ynglyn â sut mae Llywodraeth yng Nghymru yn mynd i gefnogi twristiaeth. Ydan ni'n mynd i gael ffas Surf Snowdonia eto, lle mae 8 miliwn o bunna wedi mynd i Surf Snowdonia, pan oedd o'n amlwg i bawb bod hwnna ddim yn gwneud unrhyw synwyr yn amgylcheddol, yn economaidd, nac yn ddiwylliannol. Mae yna gwestiwn go fawr i'w ofyn ynglyn â lle yma arian twristiaeth yn mynd. Os da chi o ddifri, os da ni o ddifri bod y cymunedau ni gael o, yna mae hynny yn gofyn cwestiynau hollol sylfaenol ynglyn â sut mae newid yr incwm na, o bod yr incwm yn dod i gymunedau. Ac yn sgil hynny, bod gwaith yn y diwydiant yna yn ddiwydiant gwahanol. Os yna le i ni wrthod roi arian cyhoeddus i gyflogwyr sy'n rhoi gweithwyr ar gontracta oriau sero, fer enghraifft. A fysa hynny yn newid bethau i'n cymunedau ni. Diolch. Diolch i chi am y ddau sylw yna. Dwi'n disgwydo i Sioned i roi cynnig ar ateb. Ie, mi na i gychwyn, ond na i dynnu eraill i hwnna. Just sylw, rhagom bod ni'n cam arwain, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i fod yn dewis pa i ateb y cwestiwn cyntaf, sori, mewn ymateb i'r cwestiwn cyntaf. Da ni'n mynd yn dewis pa fath o ymwelydd. Be da ni'n ei ddeud ydy, bod ni eisiau bod yn glir be da ni'n ei dargedu. Lle da ni eisiau'n anoddau ni fynd. Ac dyna pan da ni yn mynd i fod yn targedu'r math o ymwelydd, dwi'n meddwl oedd yr arweinydd yn cyfeirio ato fo. Pan da ni'n cael ymgyrch penodol i dargedu ymwelydd yma, mi fydd yr ymgyrch yna yn targedu math penodol o ymwelydd yn hytrach na yr ymwelwyr yn gyffredinol. A dwi'n meddwl dyna'r gwahaniaeth i gyfeirio ato fo. O Sel yn cyfeirio, sawl cwestiwn gyda chi Sel yn codi yn fanna. A dwi'n meddwl yn sicr da ni angen mwy o waith. O Sian yn cyfeirio STEAM yn gynharach, mae wedi cael ei ddefnyddio i fesur tueddiadau dros gyfnod amser. Ond da ni yn ymwybodol, yndi mae o yn fodel sy'n cael ei gydnabod yn ryngwladol, ond dydy o ddim yn mynd lawr i'w lefel mor soffistigedig o allu mesur yn union lle mae'r gwariant yn mynd. A mi ydan ni angen adnabod ffordd newydd o allu mesur gwerth twristiaeth i gymunedau. A mae hwnna'n darn o'r gwaith da ni'n gobeithio gallu wneud. Adnabod mesuryddion newydd sydd yn mynd i adlewyrchu be da ni'n trio i gyflawni yn hytrach na dibynnu ar STEAM. Dyna sgynna ni ar hyn o bryd, ond wrth symud ymlaen, da ni'n gobeithio ella symud i ffwrdd o'r model yna. A dwi ddim yn gwybod os di Teri'n dal ar y cyswllt, ond ella sy'n ni'n gallu gofyn i Teri ddod i fewn, ella rei sylw ella ar y ddau bwynt sydd wedi codi yn fanna. Diolch. I'll try. It was really difficult to hear the questions. So if I talk rather more generically about the whole issue of measuring and monitoring, I think what we really need to get down to is measuring the things that matter and being more forensic about, the way in which money is spent by tourists, and indeed that really important point I did hear, which was about, the extraction. There were some statistics out recently which said that locally owned restaurants inject something like, or allow the community to retain something like 80% of the spending that's going on, whereas the chain restaurants extract about 70%. So, the point is well made, but the critical thing is that over the next 10 years, we need to be able to develop the appropriate measures that are measuring the things that are genuinely important. And I will say the things that you can control. Most of the things that STEAM monitor are things that are out with your control. You weather conditions, international incidents, or changes in aircraft routes and so on, things you cannot control. So constantly relying on measures of value and volume at that generic level are not necessarily very helpful to you. So it's about getting deep into what matters and identifying the things that matter and then measuring them. Yeah.
Dyna ni. Diolch i chi gyd am eich cwestiynau ac am ddod heddiw yma. Diolch i bawb sydd wedi bod yn gysylltiedig a trefniadau y bora. Croeso i chi aros ymhellach a mwynhau lluniaeth ysgafn o gynnyrch lleol yn y derbynfa adeilad y stafall ac eich cario ymlaen sgwrs dros banad cyn i bawb adael. Diolch yn fawr iawn.